Og hún var búið til hörku kvöntum með Árni Hauksson og Guðmund Heiða sem eru mjög ágætta tíma. Hörku kvöntum með Árni Hauksson og Guðmund Heiða sem eru mjög ágætta tíma. Það var jafnt að hún byrði sjá mitt ekki hvað er að koma undan, sýndist að vera Guðmundur Heiðar.